Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ «Юратнӑран» концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аппана, аннене, кукамая Антонина Павловна Якимовӑна 75 ҫул тултарнӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр ҫырура. Вӑл 1947 ҫулхи утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Тӑрӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере пилӗк ача ҫитӗннӗ, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл. Халӗ вара пӗртӑвансем виҫҫӗн ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн анне виҫӗ ҫул Ҫӗрпӳри пиллӗкмӗш профтехучилищӗре ҫӗвӗҫе вӗреннӗ. Алла диплом илсен Елчӗкри халӑх йӑла ыйтӑвне тивӗҫтерекен комбинатра 10 ҫул. Ун хыҫҫӑн 1976 ҫултан пуҫласа 92-мӗш ҫулччен Тӑрӑмри йышӑну пунктӗнче приемщицӑра, унтан вара 2003-мӗш ҫултанпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Елчӗкри илем йӑла ыйтӑвӗсен ҫуртӗнче тӑрӑшнӑ. Пултаруллӑ ӗҫӗшӗн йӑла ыйтӑвне тивӗҫтерес ӗҫ отличникӗ ят парса чыс тунӑ ӑна. Питӗ пысӑк савӑнӑҫлӑ паллӑ пулӑм вара нарӑсӑн 15-мӗшӗнче 51 ҫул каялла пулса иртнӗ. Пирӗн аннене Елчӗк районӗнчи Тӑрӑн ялӗнчи чи илемлӗ те патвар каччӑ Василий Андреевич Якимов качча илсе кӗрет. Ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса вӗсем пӗр ывӑлпа виҫӗ хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. Паянхи кун Тӑрӑм ялӗнче тем пысӑкӑш хӑтлӑ ҫуртра аттепе анне иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Ачисем ӳссе ҫитӗннӗ пулсассӑн та вӗсемшӗнех тӑрӑшаҫҫӗ. Аннене ҫуралнӑ кунпа юратса пӗрлешсе пысӑк та туслӑ ҫемье ҫавӑрнӑранпа 51 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунатпӑр. Аннепе атте, эсир ҫак ҫӗр ҫинче пирӗншӗн чи лайӑххисем, чи хаклисем, чи маттуррисем. Эпир сире ӑшшӑн саламлатпӑр, юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр, малашне те нумай-нумай ҫул килӗштерсе, пӗр-пӗринпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр теҫҫӗ ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Паян эпир хамӑрӑн хакӑл та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене Шӑмӑршӑ районӗнчи Каравай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халь Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче пурӑнакан Лидия Даниловна Илюткинӑна ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 77 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Лидия Даниловна нумай ҫул хушши Батыревский совхозра фермӑра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫав хушӑрах ытти колхоз ӗҫӗсене те хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫре хастар та ӗҫчен пулнишӗн Хисеп грамотисемпе ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫ пулнӑ вӑл. Мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк ача, виҫӗ хӗр те икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел, мӑшӑрӗ паянхи кунччен пурӑнаймарӗ. Вӑл яланах пирӗн асра. Аннен ҫулӗсем сахалах мар пулин те ахаль лармасть вӑл. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, кил карти тулли чӑх-чӗп усрать, ал ӗҫ тӑвать, тӗрлет, ҫыхать, ҫӗлет. Хисеплӗ те юратнӑ аннемӗрҫӗм, эпир сана ҫуралнӑ кунпа мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп пултӑр, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ачусемпе мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сан питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа чупчӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем пилӗк ачи, 13 мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла, ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне кил ӑшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил ӑшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил ӑшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил ӑшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хисеплӗ редакци, сирӗн передача урлӑ эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, мӑн асаннене, Элӗк районӗнчи Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Ольга Порфирьевна Романовӑна 90 ҫул тултарнӑ сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл августӑн 3-мӗшӗнче 1932 ҫулта Ҫӗмӗрле районӗнчи Юмана ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Вӑл вӑрҫӑ ачи. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе кӳлӗннӗ, вӑрманта та, уйра та аслисемпе пӗр тан ӗҫленӗ. Анатолий Лазаревичпа ҫемье ҫавӑрса 5 ача ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. Пӗр хӗр те 4 ывӑл. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Вырӑс Сурӑм ялӗнчи вӑтам шкулта нимӗҫ чӗлхине ачасене вӗрентнӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та Вутлан ялӗнчи ачасене пӗлӳ панӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, кукамай, асанне, мӑн асанне, сӑмахпа кӑна сан умра парӑма татас ҫук паллах. Эпир сана юрататпӑр. Аслӑ Турӑм малалла та упратӑр сана. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса нумай-нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Ҫапла саламлаҫҫӗ юратнӑ Ольга Порфирьевна Романовӑна ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме, тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли. тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.